Вӑранчӗ-мӗн, апла-тӑк тамаша. Ирӗксӗрех пуҫ ҫаврӑнӗ ӑскай. Паян капла, ыран йӑлт урӑхла. Куллен кӗтет сӗм тӗттӗмлӗх пире. Куллен тӗрме, чипер клубок е сӑнчӑр сехӗрлетет. Унтан вара, паллах, е пӑявпа, е выҫӑ вилӗмпе. Ӑҫта пирӗн халь чи чаплӑ ӑрусем? Йӑлт салатса таҫта ярса пӗтернӗ. Ӗмӗр илтмен асап та терт тӳсеҫҫӗ. Ак курӑн-ха, тек тӑнӑ ҫӗртенех шӑп ҫав шӑпах сана та сиксе тухӗ. Ӑҫтан пыр? Унта сӑмах вӑрлавҫисем, тӳре-шаран, шӑршлавҫӑ йыттисем. Кабельный вунсаккӑрмӗшӗнче ҫӗрле хӑрушӑ сасӑпа шаккаса вуник сехет хурҫӑ чух ҫук-ши? Шаккарӗҫ те икӗ ҫын кӗрсе карӗҫ. Килчӗҫ те оружие Есть у вас здесь оружие? У меня нет. У меня оружие ручка с пером, тесе кӑтартрӗ Василий Егорович. Вара килтӗн ҫеҫ Ухтарова кӗнекесем хушшинче темскер шыраҫҫӗ, пуҫтараҫҫӗ. Пуҫтарчӗҫ тем чухлӗ кӗнеке, тем чухлӗ алӑ ҫырӑвӗсене. Дайте веревку завязать терӗҫ. Веревки у нас нет терӗм эп. Лента тупса патӑм, хура лента вӑрӑмччӗ. Лентине илесшӗн мар тата. Эпӗ вара все равно лентине илсе ҫыхса хучӗҫ кӗнекесене. Вӑл кун питӗ, питӗ это ҫӑмӑрлӑ. Карл Маркс урамӗ тӑрӑх шыв юхнӑ. Василий Егорович кӑҫаттӑланса пӗчӗк чӑматанне илсе япаласене хуркаларӑмӑр ӗнтӗ, мӗнпе пеккине аттине те хутӑмӑр. Ҫапла илсе тухса карӗҫ. Ҫунатӑн, юлатӑн, ан макӑр. Салтак пек маттур уйрӑлар. Ман ҫул ҫӑлтӑр витӗр тап-такӑр. Ман кун куҫҫуль витӗр уяр. Пире ҫурҫӗр ҫилӗ ыталӗ, ачашлӗ кӑра шартлама, ҫуталӗ жандармӑн медалӗ, вӑл памӗ ҫулра аташма. Спасибо, савса ывӑлларӗ мана Сармантей самани. Юрлар-и, кулса уйрӑлар-и, тен, ӗмӗрлӗхех чун савни. Нонна Кирилловна, Василий Егоровича мӗншӗн тытса кайнӑ пуль этӗр эсир ун ҫине? Тытаҫҫӗ. Эп что ты наделал, что ты наделал тесе йӗреп ӗнтӗ. Он и сам не знает, что наделал теҫҫӗ леш хупма килекенсем. Хӑйӗн ӑш ҫуннипе халь чай ӗҫесчӗ тет. Эп калам, какой чай? Пӑшӑрханса, хутӑрса, аннепе йӗрсе вилетпӗр. Ачисем иккӗшӗ асрах илем ҫывратчӗҫ. А ку кӗҫӗнни уткаласа ҫӳретчӗ. Илемпи Васильевна ӗнтӗ. Калламалла уткаласа ҫӳретчӗ. Ҫапла илсе тухса кайрӗҫ кӑҫатпа. Шыв юхан юхнине пӑхмасӑрах калла та илсе кӗртмен вӗт вӑт ҫынлӑх ҫыншӑн ним те. тӑрӑшман ӗлӗк. Нонна Кирилловна, вот ӑна допроса илсе кайнӑ чухне эсир курнӑ тесе каласа панӑччӗ мана эсир. Вот аслӑ хӗрачипе аслӑ хӗрачи пилӗкреччӗ. Унта Краснову аслин арӑмӗсем тата ыттисем те тӗрме патне ҫӳреттӗмӗрччӗ курас тесе. Пӗр каҫ, пӗр ирхине вӗсене илсе тухрӗҫ те допроса илсе тухрӗҫ пулмалла. Калла киличчен январьте вӑл шӑнса тӑрса халь ҫав пӗчӗк ачапа шӑнса тӑрса кӗтсе тӑтӑмӑр тӑтӑм та кӗтсе илтӗмӗр. Кӗтсен ак ӗнтӗ илсе килчӗҫ. Машинӑпа хупнӑ ҫынсене. Вара это малтан канцелярине кӗртеҫ-ха Канцеляри ҫул ҫул урлӑ кӑначчӗ. Вара тӗрмене уттарчӗҫ. Хӑйсен ҫулӗнче темиҫе салтак, темиҫе милици это Василий Егорович пӗрмай ҫатти ҫине, тупанӗ ҫине кӑтартать. Эп нимте ӑнланмас, мӗн пулнӑ-ши, ҫатти ҫӗтӗлнӗ-ши тесе шухӑшласа ларап, а он, оказывается, этапа яма решени туни ҫинчен каласшӑн пулнӑ. Каясси ман каллех вӑрӑм ҫул. Курасси ман каллех темӗн чул. Тусӑм, тусӑм, мӗн пулчӗ, мӗн килчӗ? Тӗрӗс-тӗкӗл пурнар тенӗ чух, а каллех уйрӑлмашкӑн тӳр килчӗ. Юлтӑн, юлтӑн инҫе, аякка. Сӑрт-тусем, шыв-шурсем, сӗм тайга пирӗн хушшӑмӑра хупӑрларӗ. Ылхан витнӗ ҫӳрен кайӑка ӑҫта ҫитсен те канӑҫ пулмарӗ. Кама калӑп хам хуйхӑм ҫинчен, кама чӗнӗп чӗлхем ҫӗтиччен. Кӑлӑх пулӗ, сассӑм пӑчланӗ. Анӑҫран тухӑҫа ҫитиччен хырлӑх мар-мӗн, хурлӑх вӑрманӗ. Ҫитӗ вӑхӑт. Мана манӑҫа эс хӑварӑн, пурӑнан пурнӑҫа кайӑкла ирттерме ҫтан пултарӑн. Эпӗ панӑ айван шанӑҫа шур пӳспе чӗркесе эс пытарӑн. Эп ҫаплах хам пуҫтах пуҫӑмпа утӑп, утӑп асаплӑ ҫулпа. Чӑтлӑхсем, шыв-шурсем, тусем урлӑ Ӑҫтан чӗнес сана, тусӑм, хампа инҫе ҫулӑм ытла та хӗн-хурлӑ. Тытса кайнӑранпа ҫичӗ ҫул иртнӗ хыҫҫӑн арӑмне ҫырнӑ ҫыруран. Ҫичӗ ҫул. Вӗсем маншӑн пӗр усал хура кун пек. Ниепле вӑранаймасӑр куракан асаплӑ тӗлӗк пек. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ сирӗнтен ӗнер ҫеҫ уйрӑлса тухнӑ пек, тин ҫеҫ, ӗнер ҫеҫ пек. Вӑл ӗнтӗ манӑн пурнӑҫӑм пулӑм тӗлӗшӗнчен пушӑ иккенне пӗлтерет. Ирӗкре кашни кунӑн хӑйӗн туйӑмӗ, творчествӑллӑ содержанийӗ пур. Кашни кун пархатарлӑ ҫыншӑн пултаруллӑ ӗҫ этапӗ. Унта вара йӑлтах урӑхла. Вӑхӑт калама ҫук тӑрлавсӑр иртет. Пӗр кун, тепӗр кун копия. Эпир кунта выльӑхсем пек. Вӑхӑтлӑх туйӑмне ҫухатнӑ. Имен пуян тӑванӑм Сывлӑх пуян, сывлӑх ҫул памасан ӑҫта каян? Сывлӑх ҫул памасан ӑҫта каян? Имен пуян тӑванӑм, халӑх пуян, Унсӑр пуҫне кама пуҫ таян? Унсӑр пуҫне кама пуҫ таян? Эп те пуян тӑванӑм, эс те пуян, Пуҫӑмӑрта сывлӑх пур паян. Пуҫӑмӑрта сывлӑх пур паян. Сывӑ пулар тӑванӑм, туслӑ пулар, халӑх ирӗкӗнчен ан тухар. Халӑх ирӗкӗнчен ан тухар. Шупашкара килсессӗн, таврӑнсассӑн Тӑван Атӑл редакцин ӗҫлетчӗ ун чухне. Урампа иртсе пырать. Мана курчӗ те айта-ха Ваҫлей тет. Ман хваттере тет. Эп сана тӗлӗнмелле япала кӑтартӑп тет. Вӑл мана ҫавӑтса хисе килчӗ хваттерне. Ак пӑх тет ман пӳлмере мӗскер пур тет. Пӑхап та пианино. Ларчӗ те пианино ҫинче выляма пуҫларӗ. Чӑваш юррисем янӑратать. Эп тӗлӗнсе кайса итлесе тӑратӑп. Вот тет, ман ахаль пулман япала тет, ман асатте те кӗслеҫӗ пулнӑ тет. Пирӗн тет юрра юрласси ун чухнех Ача чухнех ман асра юлнӑ вӑл тет. Эп ҫавӑнпа та пит чун-чӗререн юрататӑп хамӑр тӑван халӑхӑмӑр юррисене тет. Вара ҫак имен пуян юрра ҫавӑнпа пианино мана выляса пачӗ те ҫав выляни, юрласа пани ман асӑмра ӗмӗрлӗхех юлчӗ. Ӑҫта вот тӗл пулсенче пулсассӑн та, ӑҫта пулатӑп, эпӗ яланах Ҫак юра юрламасӑр чӑтаймастӑп. Юрласа паратӑп. Мана питӗ вӑл кӑмӑлакать юрӑ. Тарӑн шухӑшлӑ юрӑ. Этем чунне уҫса паракан юрӑ. Сывлӑх ҫул памасан ӑҫта кайӑн тет. Пӗтӗм пурнӑҫ вӗт сывлӑхра. Ун юррисене яланах юрласа парап та юлташсене, тӑвансене калап, вӗренсе юлӑр Митта юррине тетӗп халь те. Василий Иванович, вот Василий Егорович ҫав хӑнасене эсир пӗрле мӗнле пӗрле пуҫтарӑннӑ, мӗнлерех кӑмӑлпа юрлатчӗ, мӗнлерех ун куҫӗ ҫав вӑхӑтра капӑр. Ҫунатчӗ темелле е тунсӑхпаччӗ. Шухӑша кайса юрлатчӗ. Тарӑн шухӑшлӑн юрлатчӗ. И ҫынсен чунне пымалла юрлатчӗ вӑл. Ҫавӑнта тертленсе пурӑнни пӗрмай ҫапла калатчӗ. Ун ҫине нумай асӑнмастчӗ те. Эп курнине, эп ҫавӑнта чӑтнине урӑх никам та ҫӗр ҫинче ан куртӑр тетчӗ. Чул ҫыран хӗрринче пӗчӗк пӳрт. Юр тултарнӑ, мӑрйи те таран. Мӑнакка, хӑвӑртрах уҫҫа кӳрт. Ҫитсе ӳкрӗм паян. Эп аран. Ураран ӳкерен шартлама кун каҫа муталарӗ пире. Ни ӗҫпе, ни вутпа ӑшӑнма. Тумтирри тумтир мар-ҫке ҫире. Чӗрт аппа, вучахна. Ҫак яшка. Салтӑнам. Ӑшӑнма айӑпларан. Малашне те пулсан ҫакнашкал тӗнчере пурӑнни те харам. Куллен-кун хӑшкӑла-хӑшкӑла хырӑмшӑн хырӑмпа шӑвӑнан. Ҫынлӑхран кӑларан мӑшкӑла. Хӑҫанччен тӳсмелле-ши, тӑван? Чун вучах. Ӗнтӗркенӗ вӑй-хал тепӗр хут йӑл илсе амалан. Курасси тен нумай, пурӑнасси тен сахал. Мӗн пулать, мӗн килет, тапалан. Нонна, ну мӗн сана ҫырам? Эпӗ санпа калаҫма та тивӗҫлӗ мар. Ҫын-и вӑл? Айӑпсӑр пула тӑркач хӑйӗн айӑпсӑрлӑхне кӑтартса пама пӗлмен ҫын. Шавлӗ вӑйӑ-кулӑ. Кӗр уявӗнче. Эсӗ ҫеҫ салхуллӑ ларӑн ҫын ҫинче. Тав туман курканӑн йӳҫҫине чӑтса асӑнӑн, хурланӑн, куҫҫульне ҫӑтса. Саспаракана пулмарӗ ҫав териех хурланнӑ. Ах, ял-йышӑм, ял-йышӑм, мана манса кайрӑр-ши? Ах, ял-йышӑм, ял-йышӑм, эп кунти ҫын пулман-ши? Каҫчарашавне карасӗ Пуйӑ тӗлне шывару. Сас паракана пулмарӗ, ҫав тӳриех хурланнӑ. Ах, яш-кӗрӗм, яш-кӗрӗм, мана манса кайрӑр-ши? Ах, яш-кӗрӗм, яш-кӗрӗм, эп ҫамрӑк ҫын пулман-ши? Ан кулян, ан усӑн. Паттӑррӑн тӑрса аякри тусушӑн шалтӗҫ тав туса. Ун чӗрин хӗлхемӗ ахаль мар ҫунать. Пурнӑҫ илемӗ килессе шанать. Таврӑнӑп эп вӑрӑ-хурах пек, ӗмӗрлӗхе чунканлӑхне ҫухатнӑ ҫын пек. Ҫын ҫине тӳррӗн пӑхма пултарайманскер, хастарлӑха, хӑюлӑха ҫухатнӑскер. Хам валли эпӗ пӗр-пӗр аякри кӗтесе суйласа илӗп. Чӑваш тӗпелӗнче мар, кӗтмен тата паллӑ мар хӑнасем ларакан ҫӗре вырнаҫӑп. Ятсӑр тарҫӑ пек кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлӗп. Анчах та хамӑнне тӑвӑп. Ҫапать кун чанӗ вунтӑваттӑ. Салам пӗрремӗш апреле. Ӗнтӗ ман хурлӑхлӑ йӑва та пӑртак ҫуталчӗ темелле. Чуна уҫҫа пӑлхавлӑ варкӑш кӗрет хӗҫ карнӑ кантӑкран. Тӗнче ӑшши кунта та пур кӑшт, чӗре таппи чарӑнмасан. Туятӑп, ав, каплам-капламӑн Мӑн Атӑлта тапраннӑ пӑр эпир хӑҫан ҫапла, тӑванӑм, ҫӗр чӗтретсе тапранӑпӑр. Ӗнтӗ ҫулталӑк тыттармаҫҫӗ. Ӑна хутпа та кӗнеке чи пысӑк хурлӑх ҫакӑ мар-ши, пӑртакҫӑ ӑс пӗлекене. Шарланкӑ тӑраймасть кӗрлевсӗр, вӗҫмесӗр пурӑнаймасть хӑлат. Ҫырман поэт чӑн-чӑн телейсӗр, вӑл пулӑ пек типпе юлать. Ӑҫта эс, вутлӑ чӑн сӑмахӑм? Илемӗпе мана ҫутат. Ҫапла вӑл тӑлӑххӑн-хӑраххӑн кун кунласа утать, утать. Ҫук, ӗнтӗ халь вӑл тӑлӑх мар тек. Вӑл туйрӗ Турӑ пуррине. Ӗмӗрлӗхех поэт ӑнкарчӗ ҫав Турӑ юрӑ иккенне. Аркат, ҫунтар, тӗп пултӑр хурлӑх, эпир ҫӗн никӗс хывмалла. Мӗнпур тӗнче, пур ырлӑх-пурлӑх сана ҫеҫ, халӑх, пулмалла. Ҫапла вӑл алӑкӑн-тӗпелӗн кун кунласа хутлать, хутлать. Чӑваш ҫӗрне хӑват кӗртмелӗх вут-хӗҫ пек сӑмахне туптать. Хӑямата янисене ан манӑр. Харкамӑн хӑйӗн ӑраскал. Салам сире, аякри тӑванӑр. Упрать-ха сых ятне вӑй-хал. Е кӗтнӗ кун ҫитес пулсан пӗртен-пӗр, эп ҫунӑп иртнӗ хӗрӳпех. Ӑмӑртӑва тухан яш-кӗрӗм евӗр вӑй кил кӳртен мӑн кӗрӳ пек. Эп таврӑнӑп йӑвашшӑн та хаяррӑн, ҫӗршыв туй-ҫуй тапратнӑ чух. Хавхалануллӑ такмаксем хайларӑм, туй намӑсне ярассӑм ҫук. Митта Ваҫлейӗ Алексей Талвир патне янӑ ҫыруран. Ҫак кунсенче Чӑваш ҫӗршывне таврӑнатӑп. 10 ҫул лашманта, 5 ҫул Чалтунра ҫӳрерӗм. Ҫитет. Чӑвашаллах чун тапать. Пулни-иртнисем ҫине философла, ҫырлахуллӑ пӑхар. Мал ӗмӗтпе пурӑнар. Чухӑн, анчах сывлӑхлӑ пур енчен те таврӑнатӑп. Турра шӗкӗр, хавӑл тусамӑр. Ваҫлей, сентябрӗн 25-мӗшӗ, 1954 ҫул, Таловка ялӗ, Красноярск крайӗ. Ҫапла, кӗрӳ килессине ан манӑр. Е ҫурҫӗрте, е кӑнтӑрла. Салам сире, аякри тӑванӑр, вӑй кил кӳртме таврӑнмалла. Эс курнӑ тӗнчере чӗр тамӑк, Эп курӑп ҫӑлӑнӑҫ кунне. Саламлӑн уҫӑлать ытамӑм, Паян ҫӗршывӑм сан енне. Эс манӑн шанчӑка сыхлатӑн. Хаяр та шалкӑм кунсенче. Чӗпписене шыран хӑлатӑн, вӗҫетӗн ман шухӑшсенче. Каллех ак Атӑлӑн тавшанӗ мана йыхравлӑн тухатать. Нихҫан та сан йӑхут хавшамӗ, Тӑван ҫӗршывӑм, тупата. Эп саншӑн ҫӗнӗрен ҫуралтӑм, Эп мантӑм пур йывӑрлӑха. Ҫӗкленчӗ сыпӑннӑ ҫунатӑм Каллех хӗвеллӗ анлӑха. Тапранчӗ чун хаваль хавассӑн Сан ӑшшупа амаланса, Хӗнпе хӗрсе туптаннӑ сассӑм Каллех ян хурҫӑ пек таса. Эп кунта 17 ҫул пулмарӑм, пуласса та, ахӑртнех, сунмарӑм. Вӑл кӗркунне ну, ҫу, ҫу вӗҫӗнче килчӗ киле. Ун чухне ун кӑмӑлӗ вара лайӑхчӗ, вӑл мухтанарах та калатчӗ. Вот репресси пулнисенчен эпӗ чи малтан Шупашкара килтӗм тесе савӑнса, хавхаланса каласа панӑччӗ ун ҫине. Вӑл вара ун ҫине Нонна та килчӗ, Нонна Кирилловна. Вара эпир виҫсӗмӗр хамӑрӑн малти хырайне кӑмпа татма та кайнӑччӗ, астӑватӑп. Ун ҫине вӑл ӗҫлеме тӑрӑшатчӗ ӗнтӗ, питӗ вӑйлӑ ӗҫлесшӗнччӗ халӑхшӑн, хамӑр чӗлхене. Вот аталантарассишӗн, малалла аталантарассишӗн чӑвашла калаҫма питӗ юрататчӗ ӑна. Калаҫнине питӗ тӗлӗнсе итлеттӗмӗр эпир. Чӑн чӑвашла вырӑс сӑмахӗсемпе хутӑштармасӑр калаҫма пултаратчӗ. Питӗ вӑйлӑ ӗҫлесшӗнччӗ. Митта Ваҫлейӗн 1957 ҫулхи кун кӗнекинчен. Иртнӗ ҫул маншӑн та пултарулӑх ҫулӗ пулса тӑчӗ. Мӗн шухӑшланине пӗтӗмпех тӑваймарӑм пулсан та вӑй ҫитнӗ таран хам сӑмаха каларӑм. Мартӑн улттӑмӗшӗ. Ӗнер 49 тултартӑм. Тата ҫакӑн чул пурӑнсан ҫитет. Пурӑнас кӑмӑл тем пысӑкӑш, анчах мехелӗ ҫавнашкал, чӗре япӑх. Пурнӑҫ тиевне тапса туртни туйӑна пуҫларӗ. Ну, пирӗн ялта кашни ҫулах авалхи йӑлапа Акатуй ирттереҫҫӗ. Киле килтӗм те, ну, каҫалапа ҫитрӗм пулин те, ӗҫ хыҫҫӑн килнӗ шӑматкун. Анне калать, хӑнасем килчӗҫ Шупашкартан, тет, пит хаваслӑн. Камсем? Ваҫҫа тесем-и? Ҫавсем тет, хӑйӗн юлташӗсемпе килнӗ тет. Кӗтӗм, чӑнах та, Ваҫҫа тете Краснов кӗҫӗнни, значит, кӗсем пирӗн патӑрта иккен. Вӗсем выртма хатӗрленӗҫ как раз юрма. Ну, питӗ лайӑх тӗл пултӑмӑр. Тепӗр кун Акатуйӗнче ҫӳрерӗмӗр. Ваҫҫа те комиссипе пӗрле ларчӗ вӑл. Эпир Краснов кӗҫӗннипе курса ҫӳрерӗмӗр унта-кунта. Хырайӗнче, Пашьел хырайӗнче пулчӗ ун ҫине. Питӗ илемлӗ вырӑн, питӗ интереслӗ иртрӗ. Тепӗр кун ирхине Ваҫҫа те ирех тӑчӗ манпа пӗрлех. Краснов кӗҫӗнни ҫыврать ҫавӑн ҫине. Вара эпир карташне тухрӑмӑр та Ваҫҫа чылайччен калаҫса лартӑмӑр. Вӑл хӑй ӗҫӗ ҫинчен, ман ҫинчен ыйтса пӗлчӗ, ман аҫта вӗренме каясси ҫинчен. Вот МГУна-и, унта ӑҫта, Шупашкара-и. Эп ун ҫине аслӑ пӗлӳ илменччӗ-ха учительский институтна ӳстерчӗ. Вӑл питӗ маншӑн тӑрӑшатчӗ ӗнтӗ, ҫырма тӑрӑш тетчӗ, тесе хавхалантаратчӗ. Мушлит института каймасна, вот сан пысӑк очерк пур Кавказра час ҫаврӑнса тухмалла тесе вӑл каларӗ. Эп каларӑм, Мускавах каймасть пуль, институтах кашрӑм мар эп. Университета географи факультетне кашрӑм, Хусана тесе пӗлтертӗм, калаҫрӑмӑр. Вӑл ӑна ырларӗ. Халӗ терӗ центра кайса килесшӗн терӗ, райцентра терӗ. Ӗнерхи Акатуй ҫинчен нумай калаҫмаллисем пур ман ертсе пыракан юлташсемпе терӗ. А терӗ пӗрле капӑр, давай пӗтте вӑл тенӗ кап. Ҫук терӗ, эп малтан масар ҫине кӗрсе тухап терӗ. Ҫакна каласа памалла. Вообще те килмессеренех вӑл чи малтанхи кунсенчех масар ҫине каятчӗ. Унта ун ашшӗ вилтӑприйӗ, амӑш вилтӑпри тата хӑйӗн шӑллӗ Якку вӑл улттӑмӗш класс пӗтернӗ хыҫҫӑнах колхозра кӗлте турттарнӑ вӑхӑтра чирлесе ӳксе хӑвӑрт ҫӗре кӗнӗ, питӗ юратнӑ шӑллӗ пулнӑ Ваҫҫа тетен. Вот. Вара вӑл ҫав кун масар ҫине кӗрсе тухнӑ, унта ларнӑ вӑл сак ҫинче, чылай шухӑшласа. Унтан центра кайнӑ, райком партине кӗнӗ, исполкома кӗнӗ. И унтах чирлесе ӳкнӗ те пирӗн пата хамӑрӑн ун телефон ҫук та чупса килчӗҫ. Вот сире мӗне чӗнеҫҫӗ центра тесе. Вот тухрӑм та вӗсем машинӑпах килнӗ иккен. Машина ҫине лартӑм та часрах Ваҫҫа мӗн пулнӑ-ши каламарӗҫ мана. Вӗҫтертӗм. Ҫитрӗмӗр те больницан патнех чарӑнчӗҫ вара Ваҫҫа тетемскер. Чирлӗ, йывӑр чирленӗ-шим пуҫа пырса ҫапрӗ ӗнтӗ. Мӗн пулнӑ? Ну, вилессе никам та шутламан вӑл. Ҫав, ҫав тӗрлӗ хаваслӑччӗ. Пысӑк плансемччӗ ун мӗн ӗҫлес енӗпе. Ну, Ваҫҫа тете патне илсе килчӗҫ мана больницӑна. Больницӑна илсе килчӗҫ те тӳрех Ваҫҫа тете мар, главный врач ун ҫине Козлов. Вот тет унпа нумай ӗҫлерӗмӗр, вӑл сасартӑк чирлесе ӳкрӗ. Манипуляцисем турӑмӑр тет, ӗҫлерӗмӗр, ну, ҫӑлса хӑвараймарӑмӑр терӗ мана. Ну, унччен маларах январь уйӑхӗнче ҫак вилнӗ ҫулах вӑл Ваҫҫа тете панче чылай пурӑнтӑм. Хӗллехи каникулсем вӑхӑтӗнче. Унччен Нонна Нарспи патне Мускава кайнӑччӗ, эпир иксӗмӗр кӑна пурӑнтӑмӑр унта. Вӑл хӑйӗн кӗнекине кӑларнӑччӗ, кӑмӑлтан ятлине. Ун ҫинче пӗр пӗчӗк кӑна пӗр страницине сӑвӑ ҫырса хӑварнӑччӗ-мӗн. Вот ҫав сӑвви тӑватӑ йӗркеллӗ сӑвӑ. Вара ӑна ҫавӑн чухнех эпир вӑхӑтлӑх памятники ҫинех ҫырса хӑвартӑмӑр. Вот ҫав сӑвӑсем халь те ман аса илсен куҫҫуль тухать. Пин юррӑмран пӗри анчах юлайтӑр, ӑна чӑваш ыр кӑмӑлпа юрлатӑр, вара ман канлӗ пулӗччӗм тӑпрам тенине.